alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mui Daktor Kamal Aijor Rohingya Medic Organization or torfóttu vaccination ar de immunity r babote kissú hotá hoitó saár. Toi añárar decór mazé becá diya biyaram óde, ín de asé biyaramor fukóttu óde, zeén niki bacteria, virus, protozoa ínottú óde. Toi híinottú rukíbolla bicí zorurot. Elómdar ókkole hoiyé dé agottú rukón beétor bicí biyaram ói baade rukón, elaj gorónottú aró. Toi ehá iínoré rukíbolla diyán torika asé. Ekkán de asé ki biyaram hon torfóttu soli aiyér óde añárar eçé, ki boiyarottú, ki fanittú, ki hánattú, masíttú, mucáttu, ar de asé hoñsara fúñcottú. Híinoré añára foóila rukíyum. Dusára nombor óilde, añárar gaaré añára fiça záijja banaiyum, immune goijjum. Fiça záijja óde hotá uwá onorá fúnit faro, decór mazé añára fara wagairar mazé kura añc fale de thaimor mazé, kura biyaram aiyé de ottór mazé, ek góror mazé 20 uwá zodi kura táke, biyarame mari aró 15 uwá mori zagói, ar fañs uwá zuri zuri táke. E fañs uwá zure de híin abbar gom óiyaré, dui ek bosór baade abbar zodi biyaram aiyé, e fañs uwá kura híin abbar no more, cóaci. Oinno kura híin more. Te iínoré fiça záijja kura buli hoó. Aññí honó onoráre kura biyaram loi, añárar biyaram loi honó fuañ gorí de no, mogor yián mesal buzíbolla hoóidde. Te añárattú yó biyaram iín no fán, fiça záijja ói faribólla kucíc gorá foribó, eçé kucíc goré de eçé. Foóila cúrut ekkán torika asé de biyarame añáráre caba mari ókkulúnoré biyaram óiyaré gom ói zongói, zeén niki luti ar enga óile ebbar óile ókkulúnottú óito sá. Te abbar no. Ar ekkán torika asé de sui maron, vaccine maron, thika hoó, hoó, Bormar mazé kakoisé hoó. Toi ehá vaccine hon hon biyaramor mazé mari fare de, biyaram ókkulúnoré yó no. Toi onorá hoói faro añárar decór mazé kissú kissú biyarame añárar bicí gura fuain hóti goijjé de, éçe bútore luti ar enga, cholera, typhoid, lota hañc, tetanus, keñzani biyaram, bipo, epo, baade TB biyaram, iínolla buli vaccine asé. Ar uggúa polio biyaram bicí maincóre mazur gorí félai ek zobana. Toi ar uggúa hoói faro, onorá añára Saudi Arob umra goittó zaibar agottú uggúa meningitis ACWY buli hoói mara fore, ibá de asé mogos fule de ibá no fán, ebba ekzonottú óile bicí maincóttu házara házarittú ói zaito isá. Toi e vaccine iínor zoriya añára de asé bicí biyaramottú forés gorí farir. Toi hétolla aññí aijja yián aros goittó saidde, honó mouka mililé añára zodi e vaccine iín maribólla honó zodi mouka miledde óile, WHO ttu ók, oinno oinno UNHCR ttu ók, oinno honó government or tonzimottú ók, aiyóre gorédde óile añára ibáre hámaha zaiyóre maijjum boi. Óito fare añárar e muúntu uggúa aiyédde coronavirus ibálla buli ar hoó mac baade vaccine niyolile ibá yó zaiyóre maijjum boi. Añár hotá eddúr, onorá yián fosón goillé oinno friend ókkolore share goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.